بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме бусалба вежарий, бусалба вежарий, тахана, إن شاء الله الرحمن, АллахӀан пурбанца бархӀалгӀа урок йийр ю вай «المعلم الثاني» олуш долу жайнан тӀера. ХӀара юккъера урок каф элп Ӏамор ду вай, إن شاء الله. ХӀара каф ду, скобкаш чохь ка ду, цо хьалуш йолу звук к йолун дела вайна. ХӀинца даш хьалхехь, даш юкъехь, даш чаккхенгахь элпаш муха дохку хьагойтуш ду-кх вайна. Даш хьалхенахь каф элп иштта дуьллур ду, фатхьанца ка олий доьшу иза. Даш юккъенгахь каф элп иштта дуьллур ду, дехьа-сехьа хотта а хӀуттуш, касранца ки олий доьшу. Даш чаккхенгахь каф элп иштта доьшу, иштта яздо, доммайца ку олий доьшу иза. То есть ка, ки, ку хилла-кх цунах. ХӀинца дешнаш доьшур ду вай, إن شاء الله. ХӀара кам ду, кам, кам. Кум, кум. Кун, кун. Вежарий, йижарий, къаьсттина хьаьркашна тӀе тидам бахийталаш. Кай, кай. Хьаьркаш йиц ма елаш, хьаьркаш путать ма елаш. Бакру, бакру. Макру, макру, макру. Карму, карму, карму. Канзу, канзу. Тарку, тарку. Катаба, катаба. Яктубу, яктубу. Тарака, тарака. Ятруку, ятруку, ятруку. Катабтум, катабтум, катабтум. Амарака, амарака. Амаратка, амаратка, амаратка. Кунту, кунту. Мумкин, мумкин. ХӀара каф элп дара-кх, вежарий, дика Ӏамаделаш: ка, ки, ку, кам, кум, кун, кай, бакру, макру, карму, канзу, тарку, катаба, яктубу, тарака, ятруку, катабтум, амарака, амаратка, кунту, мумкин. Вежарий, дика Ӏамаделаш, АллахӀ Дала тавфикъ лойла шуна, вежарий, йижарий. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.